Шавлӑ Атӑл пек мӑнаҫлӑ, ҫурхи шыв юххи пек янӑравлӑ, кӗреш юман пек патвар, чӗвӗлти чӗкеҫ пек ҫемҫе чӗлхеллӗ, аслӑ вӑрман пек хунавлӑ, сарлака уй-хир пек вӗҫсӗр-хӗрсӗр, ытарма ҫук илемлӗ пирӗн Чӑваш Республики. Тӑван ҫӗршыва, тӑван аннене юратнӑ пек юрат теҫҫӗ. Пирӗн чун-чӗререн вара паян ҫак юрату шӑранса тухать, мӑнаҫлантарать. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, тӑван ҫӗршывсӑр этем юрӑсӑр шӑпчӑк пек. Унӑн савӑнӑҫӗ те, хурлӑхӗ те ҫук. Ҫавӑнпа сире пурне те паянхи пысӑк уяв ячӗпе саламлатпӑр. Республика кунӗпе саламланӑ май ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе те паллаштарма васкатпӑр. Юратнӑ аннене, кукамая, йӑмӑка, юлташа, килӗнтеше Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел ялӗнче пурӑнакан Зинаида Ивановна Свекловӑна 55 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Таса та ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм та ырӑ кун-ҫул, пурнӑҫ сукмакӗпе такӑнмасӑр утма, тӑван килӗшне упраса пурӑнма нихӑҫан сӳнми ӑшпилӗхпе пархатарлӑх сунатпӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратса хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Чун ӑшши, кӑмӑл пуянлӑхӗ, ҫын ҫинчи сумлӑ яту, ҫывӑх ҫыннусемпе тӑванусен хисепӗ, тимлӗхӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Зинаида Ивановна Свеклова 1964 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Тӑван шкулта Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче историпе филологи факультетӗнче вӗреннӗ. Вӑл Шӑмӑршӑ районӗнчи Палтиел вӑтам шкулӗнче 32 ҫул ӗҫленӗ. Ачасене чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентнӗ. Халӗ кӳршӗллӗ Васан тӗп шкулӗнче ачасене пӗлӳ парать. Унӑн вӗренекенӗсем район тата республика шайӗнчи олимпиадӑсемпе конкурссенче ҫӗнтерӳҫӗсем пулнӑ. Зинаида Ивановна пултаруллӑ вӗрентекен. Унӑн методика статйисене республикӑра тухса тӑракан Халӑх шкулӗ журналта тата пединститутпа университет кӑларакан методика кӗнекисенче пичетлеҫҫӗ. Вӑл сӑвӑсемпе калавсем те ҫырать. Унӑн хайлавӗсем районта, республикӑра тухса тӑракан хаҫатсемпе журналсенче тӑтӑшах пичетленеҫҫӗ, тӑван наци радиопе те янӑраҫҫӗ. Вулакансем патне икӗ кӗнеке ҫитерчӗ. Унӑн хайлавӗсене пурте юратса вулаҫҫӗ. Зинаида Ивановна сумлӑ ҫын. Вӑл районти Владимир Бараев Сӗркке ячӗллӗ преми лауреачӗ. 2010 ҫулта республика президенчӗн грантне ҫӗнсе илнӗ. Ҫав ҫулах ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ хисеплӗ ята та панӑ. Вӑл педагогика ӗҫӗн ветеранӗ. Зинаида Ивановна Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне пилӗк хут хутшӑннӑ. Вӑл Шупашкарта иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери халӑхсен пӗрремӗш съезчӗн делегачӗ те пулнӑ. Аннемӗр куллен-кун хӗрӳ ӗҫре. Шкулта ачасене вӗрентнӗ хушӑрах Шӑмӑршӑ район хаҫатӗнче те вӑй хурать. Самана уттипе тан пынӑ май пурнӑҫри кашни вулӑма курса пӗлсе тӑрать, вулакансем патне ҫитерме васкать. Туслӑхпа тӑванлӑха яланах мала хурать, чӑвашлӑхшӑн чунтан тӑрӑшать. Ватӑ ашшӗпе амӑшне, чирлӗ мӑшӑрне чӑтӑмлӑн пӑхса пурӑнчӗ. Тӑван киле аса илсессӗн сан ҫут сӑну каймасть умран. Эсӗ пире телей пилетӗн, тавах аннем сана чунтан. Ялан пире вӑй-хал кӳретӗн, сан кӑмӑлу хӗвел пекех. Аннеҫӗм, сывӑ пурӑн, эс кирлӗ пире ӗмӗрех. Ӑшӑ салампа хӗрӗпе кӗрешӗ, мӑнукӗсем тӑхлачӑшӗ, Светловсен, Синеевсен, Головинскисен ҫемйисем, ҫывӑх тӑванӗсем, юлташӗсем тата пӗрле ӗҫлекенсем Андрей Думилинӑн Эс хирти сар чечек юррине парнелеме ыйтатпӑр. Эс хирти сар, сар, эп вара пирӗн санпала пурнӑҫ малалла юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар, эп вара пирӗн санпала пурнӑҫ малалла юратма кӑна ан чарсам мана. Ну, халь ҫунтаратпӑр, халь. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-яй-яй, кайӑк юрлать, ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй, кайӑк юрлать, ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй, а эс хирти сан. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла. Юратма кӑна начар самана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла. Юратма кӑна начар самана. Ай, матӑрсем! Эсӗ ман, эпӗ сан, ку лайӑх, ай-яй-яй, килӗшетӗн-и эс е ҫук, хуравна пар, чиперук. Ах, эс хирти, эп вара пирӗн санпала пурнӑҫ малалла. Юратма кӑна начар самана. Эс хирти сар чечек, эп вара пирӗн санпала пурнӑҫ малалла. Юратма кӑна начар самана. Эс хирти эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна начар самана. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ аттене, ырӑ кӑмӑллӑ асаттене, кукаҫине, Канаш районӗнчи Кивӗ Шелтем ялӗнче пурӑнакан Геннадий Трофимович Гордеева 60 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Аттене пире пурнӑҫ тата ӑс панӑшӑн, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӗҫе юратма хӑнӑхтарнӑшӑн тав тӑватпӑр. Атте Шелтем шкулне пӗтерсен Сарӑту тӑрӑхӗнче водитель специальноҫне алла илет. 1978, 1980 ҫулсенче Мускав хулинче хӗсметре тӑнӑ. Тӑван ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑннӑ. Маяк пекарнине водителе вырнаҫнӑ. Атте 40 ҫул ытла ҫӑкӑр турттаракан машинӑпа ҫӳресе ҫынсене кӑпӑшка та тутлӑ ҫӑкӑр ҫитерсе пама васкать. 1986 ҫулта ҫак ялти хӗрпех Нина Петровна Терентьевӑпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗҫчен те вашават мӑшӑр икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Паянхи кун атте ывӑлӗпе, кинӗпе, икӗ мӑнукӗпе тӑван килте пурӑнать. Ҫурхи кунсем ҫитсен ем-ешӗл сад пахчи шап-шурӑ ҫеҫкере ларать. Темиҫе сорт улма йывӑҫ, чие, слива, груша, иҫӗм, хурлӑхан ҫитӗнтерет. Юратнӑ хӗрӗ хӑйӗн ҫемйипе Владимир облаҫӗнче пурӑнать, тӑван яла килкелесех ҫӳрет. Хисепӗ те хаклӑ, юратнӑ аттеҫӗм. Малашлӑхра та юратнӑ ачусемпе, мӑнукусемпе пӗр-пӗрне ӑнланса пурнӑҫӑн сарлака ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫавӑнпа пӗрлех уяв ячӗпе саламласа илемлӗ юрӑ эфира кӑларма ыйтатпӑр. Ыр сунса саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, мӗнпур йышлӑ та хаклӑ тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм тав туса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Кӗтсе килме тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Уҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чун ҫемҫелет. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Тӗлӗнмелле, сирӗн лӑпкӑ та хӑватлӑ сӑмахӑр ҫынна макӑртать те, савӑнтарса тӗлӗнтерет те, кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклет, чун-чӗрене хавхалантарать тата пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс тӳрӗ тытма сӗнӳ парать, ырӑ чунлӑ, таса кӑмӑллӑ пулма хистет. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑрлӑ савӑнас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.